Ya Tuhan Yesus, Thy inuman bagai onang nangar sa pegukolu on mga puliro akim sa Martang yang mahitam. Asiniro hamadi hamudo dami na siyan de batamata. Do na siya na Tuhan Yesus Kristus tuhatay. Amin. Oras madia makadungan sa hapur siya unta bigi mahata ni di bata na songon barita na uli di hitam. Di na mangula ulot takita sa dariyon imanatar surat di Markus 5 ayat 10 siya. Alay dang diluas nido ibana muli maho tuak si solhot no pajojor matuna sida gurang na binain ni Tuhan itu dohot pangasina dihom. Yesus tidak memperkenalkannya, tetapi ia berkata kepada orang itu, pulanglah ke rumahmu, kepada orang-orang sekampungmu, dan beritakanlah kepada mereka segala sesuatu yang telah diperbuat oleh Tuhan atasmu, dan bagaimana ia telah mengasihi engkau. Napar julu di igil terpukul dotu hita, gak bisa ada kesaksian yang benar. Pato orang mahwaso ni di bata marpanidangion natikos. Di panidangion ni ala nunga tatakas jala taboto. Tabu ni holong ni rohani di bata ido benedok nakaingan ni Tuhan Yesus tu sada halak babuwa kon tuha tu keluargana tu akan asing doh dia kana humaliang na pabahenan ni di bata dang diorai be. Ala takas di Tuhan Yesus babuwa mah. Ano na dohron si ima marpanidangion ni asa gudang ima ro jala marhiti panidangion ada misi Tuhan yang disampaikan buido marhiti panidangion ta begabi gudak kala porsia Tuhan Yesus. Asa marhiti panidangion ta itu. Maulo marpanidangion kita dang dirit tindak tetapi Yesus di panidangion ta orang akan melihat kebesaran Tuhan. Akhirnya begabi olo porsia. Jala olo mangikutu Tuhan Yesus ada panidangion nasi tom ala panidangion shalom ni rohani di bata. Na pedua hon kun idot tado ima haguguun doho waso ni di bata danga dok waso na nilio tu ima nakengani sada halat na pinamulinay alay dilio doh waso babua honi ido waso ni Tuhan. Misi Tuhan adalah tidak dibatasi oleh lingkungan, tidak dibatasi oleh ruang, dan tidak dibatasi oleh hanya satu suku. Tapi misi Kristus adalah dengan kuasanya tusu dipilih dipakai di bata kuasona asa gudak kalak porsian jalan marpanidangio. Hidup benda satu dikiodak pola kalak jauh dia lai do ala batak. Sudi suku na adong di portion ikom marah parhato pot on Jesus do halua ni. Jala marhitido dono tanak dengan ima hagugun na siya di bata. Na mangihok na dohon na ima asa takas do berengota biholong ni rohani di bata. Nang takas tabere kolong ni rohani di bata di igil do siya ngolu ni na porsiya ima berbagi. Di igil do siya ngolu na porsiya ima patadahon holong ni rohani di bata. Unak kulit ilo benedok Tuhan Yesus songo tadani halak na bui porsiya siapa bayanan, siapa ngulondoro. Bahwa kita dikenal, bahwa kita tahu kita menjadi orang Kristen bukan hanya dari perkataan saja, tetapi bahwa kita dikenal dari isi, dari kesaksian, dari panidangyo tay dia me pangulaon. Marhite pangulau tay ido benero opido torjusti siobi jamitaho mangulum. Ngulumi mah gabi jamitan. Artinya karakter do pangulau tay do gabi sada jamitan na mangulu to akan asim. Dak kata dakolan sekedar KTP tetapi Allah dia me imanak dengan ipabahinat tayak kalamang dolia. Marhiti ulau do pabenat bahwa kita dikenal dengan kesaksian do panidangyo tay. Marhiti ulau nataba ini bui magabi kuda kala porsia ala dang mabir hita marsido leon
songo silelo ni debata dita mengurupi do tindakan kasih, tindakan holong ni roha ido apala nani igil ni turpu tom babuwa huni wakana humaliang asa ditanda portijo debata. Amin. Maulianti madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabeni. Amin.